ទាំងអស់គ្នាឃើញប្រអប់ទាំងអស់នេះអានក្នុងទឹកនេះគឺក្នុងមកប្រអប់នឹងគឺមានក្តាមថ្មមួយនេះគឺជារបៀបនៃការចិញ្ចឹមក្តាមរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់កំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងឃុំទឹកថ្លាហ្នឹងណាចម្លែកម្យ៉ាងដែរពីព្រោះថាកាលពីមុនធ្លាប់ឃើញខុនដូក្តាមឥឡូវមកឃើញតើតើជាមានការចិញ្ចឹមក្តាមហើយទេសភាពស្អាតមែនទែនគឺភ្នំកំចាយឡើងនៅជិតជាងល្មួនទៀត ទីនេះគឺជាកន្លែងចិញ្ចឹមក្តាមថ្មបែបធម្មជាតិមួយកន្លែងដែលមានទេសភាពស្អាតហើយក្តាមក៏ចិញ្ចឹមតាមបែបធម្មជាតិផងដែរបងអញ្ចឹងនេះគឺជារបៀបនៃការចិញ្ចឹមក្តាមថ្មរបស់យើងទៅឯងបងបាទបាទយើងចិញ្ចឹមរបៀបម៉េចរបៀបម៉េចប្រែទីបាទឯងបងអាហ្នឹងអានេះយើងចិញ្ចឹមយកក្តាមធ្វើសាច់គេហៅក្តាមសក់ទុកឲ្យវាសក់ក្នុងហ្នឹងទៅ Nhưng giọt sạch với giọt lụa, à nắng với sủa hộp với ớt cho mạch miên sủa bọ, cho mạch bọ ấy tê. Ồ. Vì à khổm tật này, à nắng dừng châm với sủa mẹp dừng giọt lịch mùi, giọt lịch pi hay nâng đám phông. Bà, ai xong mơn tích bác nế bổng. Thôi mấy bạn dưỡng đang thay với lịch mùi lịch pi mà dừng ngửi. Mơ tam khăn hạt vậy á. Ồ, mình chân sủa đại lên tụm hôm. Bà, bây, mà, buôn khổ, bây tự buôn khổ mà cả lâu ấy, à nắng lịch mùi. Bạc chạy nhật bán nế bổng này. Bà. Bạc ớt bán, lụa ớt bán này. Tỏ bạc bán. Chân bông thì không cái này bông châm vào màn cái ba lấy màn cái ba lấy bông. Hả nắng dưng châm tam thùng phun sẽ đôi thạ thời bờ tam nát với à nắng dưng mưa tam bát sẽ tha mà mai cái đấy dưng đạm mùi giống á đạm mùi mà cái đam dưng kẹn như tam nắng giống á bờ bờ nó chạy bắt lấy anh dưng thằng mày bắt đang thằng bị sọ rồi mình sọ cả na bị sọ bị lang sờ bộ pì hay tại tôi muốn lại mấy viên mạch tới bông À sọ mặc lộ của mùi mơn lịch muối mặc lộ của mùi mơn là nắng chanh bị nhóm tới cái do tôi bỏ màn thế nên mặt đằng bờ bờ hay cái do đã hàng thế là đặt lại hay tôi bố mấy bông bông chạm bà rắm nên không ca thư cái đàm châm cái đàm nắng bông một vốn lao anh châm bà kia đòn châm bà kia tới cả dù hai nó vợ toàn bên tìm xa ấy thầm thở tê tăng bị chiêng đọc nam môn chất phê nam nó tôi mới bằng nghiệm mình chăm thầy rồi nghiệm mình chăm thầy mới khơi cái đám được yên tình nôn đá của bên nơi mùi thầy mùi ấy ba nước nét họ chạm chăm cái đám mùi tiết từ hay có bài thư chạy tiết cái đám sọ cái đám anh từ cầm môn ọt miên đi nên dưới này ọt miên này tầm nhầm thư lực đi mùi vậy đấy hả tao bông riêng bị khang này khang này đẹp không nhưng mơ tam kê anh đây hay kết luôn anh thay một lại đang đấy tới ta nơi tin đi miên bảo mạn cái đám đấy bông phùng chầm lại Chắc là ơn đáy hả? Chắc là ơn đáy thật em ơn nhưng phải lên chỗ là hôn chăng Ồ Vì bạn kết với mình sẽ khá là tích sẽ khá là chân Phải lên chỗ nông lên chỗ bỏ ốp anh ăn nhưng sẽ mẹp vô thư khá đám sọ Ở với sọ trên chìa sạch sọt máu Nhưng vô với từ lũ ấy Bà nông tức Cái nó có miên à? Ăn nơi nông bỏ ốp anh đây Nơi khổm tức nó có miên này Thế chứ thì mình bắn chạm với bàn này bố Nhưng đã ông có lốp Đã lốp ខ្ញុំពិតជាសរសើរជនជាតិខ្មែរយើងណាស់ទទួលស្គាល់ថាបច្ចេកវិទ្យារបស់យើងអាចនឹងមានកម្រិតប៉ុន្តែភាពច្នៃប្រឌិតរបស់យើងតែងតែបានបង្ហាញអំពីភាពលេចធ្លោជាក់ស្ដែងដូចជាបងប្រុសម្នាក់នេះអាចច្នៃកន្លែងចិញ្ចឹមក្តាមថ្មបែបធម្មជាតិបានយ៉ាងល្អក្តាមក៏មានគុណភាពល្អតម្លៃក៏គួរសមធ្វើឲ្យមនុស្សជាច្រើនចាប់អារម្មណ៍ជឿនឹងក្តាមថ្មរបស់គាត់ទេសភាពស្អាតមែនទេនេះ ហើយយើងដាក់ចំណៃអីវាស៊ីទៅបងហងៃនឹងទៅនុយទៅសັດថៃយើងទិញមកផ្សារទិញមកវាអីហ្នឹងអូតែមួយថ្ងៃយើងដាក់ម៉ានដងហ្នឹងបងអានេះមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃម្ដងអាប្រអប់នេះប៉ុន្តែអានេះឡើងវែងអញ្ចឹងហ្នឹងយើងទៅដាក់វាមិនហើយយើងចង់យកវាមកយកវាទៅមកវិញយើងដាក់ខ្សែដាល់ចឹងអូខ្សែដាល់យើងរូតវាទៅរត់បានអាហ្នឹងរត់បានហ្នឹងអូមានណាធ្វើទេអាហ្នឹងមានខ្ញុំមួយនៅស្រុកខ្មែរមិនឃើញធ្វើ ម៉ុនគេដំបងម្យ៉ាងដែរហើយហោចំណូលបានបើយាយបងរហូតមកដល់ឥឡូវនេះអាហ្នឹងវាផនបាដែរវាបានថ្លៃដែរមកគីឡូ6000បាទហើយយើងបោះយកចូលហាងហាងក៏គីឡូយើងបានប៉ុណ្ណឹងរបស់ពេញយំគេចូលចិត្តហូបច្រើនណាស់បើគេថាស្មានតែក្តាមសក់អត់ឆ្ងាញ់តែក្តាមសក់គឺជាថ្ងៃអាសក់មកប្រភេទទៀតអាហ្នឹងគេហៅកាមុនដែរអាហ្នឹងអត់សាច់ទេអាហ្នឹងបាទ อันนั้นมันนึกประชาชนใจให้ต่อๆគ្នាទេให้กระดามสอกกระดามสอกนั้นอันนั้นอัดสาจอันนั้นมีให้ไปจิตรังจิตรังกระดามนั้นสบอกไปจับดามนั้นจิตรังទៅវិញอันนั้นอัดสาจเด้บ่ๆอ่าสอกของខ្ញុំนี่อ่าสอกเปลี่ยนๆมาใหม่ๆมาสอกอันนั้นบัดจําบัดบอกสบอกอันนั้นដាក់មកสัจยกเอาแต่ฉันตะปีบ่ได้อ้ายอันนั้น
Mình thấy bà lấy nó không xe mong nó phải thay cả lớp cứ lưng dùng. À nơi lớp có đá là không tất có đám. Bạn thấy mình thấy dự đặt lộp về tì dự. Mà dự mẹn sẽ bù mê được cũng như là lược ấy nào thì hả. Mà khai đi khai bà xa này bông này nghiệp liêng nghiệp đi. Nghiệp liêng nghiệp liêng. À lời máu tiết đấy. Anh ấy mê bông á này. Tại bông chứ dương anh nhằm biển này. Ở thế à năng nhanh lịch mũi à năng. Chắc ngồi. Lại viên có xoay dương kê đây. Chắc mẹn tục ở viên ở cát câu này. À thế bây giờ chỉ sạc nóng năng bây giờ tận nông là bây nhọ bàn này. Chắc bông bán phút mà bây nào bà to thì tự chẳng. Bông bán bị thòm chiết chiên sát cái hồ màu chứng. Khi lũ ở dương nhận. Bà dương tình dương con chứng. Cảm ơn gặp nhọ đây tại đôi tha bị lơ phì mây ca chứng với xo năng thế giới. Nó bây giờ chứng kê tha cái đàm châm cái đàm thòm chiên. Bông cứ tha pin nữa là chẳng anh chiên nữa. Bởi nhẹ đại sang cái đàm châm. Bông bó nhóm. Đôi thòm chiên ăn miếng kho bị thòm chiết thế, ăn miếng phở xây tầng ngon. Mà men ta. Đại ta không tắc ao, ta chỉ nấy ở với xí. Thông thoát dương lụa, thông thoát dương lụa, dương ăn miếng đôi khinh long Facebook mà dùng luôn chạy ấy. Ăn tầng ngon. Cứ tình nia xa ăn cái hố cái hố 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 hai hố tiệt hố hai hố tiệt mong đi. Sầm khăn mà dạng đại ta. Vì ở đôi cái đam và phết nón chó sạch với sport sport hay vì ai buồn nạ chớ nữa. U bông chân thương bệnh bờ sân cái trăng tình bằng ấy cái tiệt tông tam nào tôi chừng. Tiệt. Cái tệ tông tam lấy từ tam phay tam ấy đó dùng phay cái kia mà cả sét than phay nhung chờ này cả sét than cái đam thô mô khai bờ xiên nụ cả sét than cái đam thô mô phay to cả sét than say tiết đấy phay phần mà bị phay tay còn lại can khó khăn nhưng mặt chạm mặt bờ và tại bông đi ban nom lụa từ pin ấy ban chờ này bò từ pin bò khục hết bò môi hang là pin là bà đòi phơi pin bà mà tết mà xa dương pèng pơi ni mà tết non trên mạn cái lỗ tới bông không mà ngay ấy chiên đập cái lỗ phơi cái lỗ cái đam được pi ấy à xọ xây nhân đấy đam pon xây nhân đấy tên lụa toàn đấy bông lụa toàn châm chơi châm lụa toàn đấy vừa đánh pê pê lấy chắc đấy thả chọp là hố thế đấy bà đó rồi thả lấy nó kia hồ chở nó mà prai nó bọc vô tay tay tia thôi chẳng nè cái tới mình dạng đấy bông này để dương sao mày để tôi mình là chỉ vừa thạc cài được muốn dương hộp bọc kia dương hộp bàn nào về hai dương đầu một clip clip mình tự chế này bông này tỏ chế bớt bán tỏ bớt bán người ta mặc lại nó từ một rồi mình đang bông là pt cp phải lại một xa chân đi mà chua đấy vậy ta bị bón thế xó ở thôi nương người nôm là lớn đấy nôm mà khóm tật tên nó sầm mọt còn ăn tiết một chua đấy thế xó ngay gói ở thôi nhớ cái bông ấy